madok hata tu keluarga na marhabut ni roha. Jumulo madok muliate mahita tu mata pardinggan basa siala asi dohot holong ni rohana boy hita marhahi pason di tikyon dison rodo hami ima napasahaton hata pangapulion tuina namin ang tusude keluarga na adong diingananon ima dinang jumulo marujungulo ni ama nata holong yon. Si tanon na borat jalan ang godon di jolma na mangulu ima sinirang ni hamatean lumobi molo na modingi na hinaholongan ni rohatta alay ingot tamu mainang dang pasubon di batas hay tumatangis samu molo pengolutta di portibon madabu jongjong alay gumudang dohita jongjong ala asini roha sian tuhani sude dohita jolmai komate molo jupang tikina sada pesyak kita dang adong naboi pasidikoni alay pangido atta molotung marujung peniang ngolutta sian hasiang anon asa jolo saha menyak kita tuna saurum matua ima songon pangiduan doho elek-elekta tutu hatta jala songon nidok ni upasa rabba ni sipoholon marduhut citata las ni roha dohot sitaonon sudido sian amatta debata asa hau ni gunung tua dakkana mardagul-dagul tibu madilehon tu hatta di hamu tua jala tibu hamu dia pulapul asa holan di bagasan Yesus do jupang las ni roha na manotong jala ibana do pasohon ilu-ilu sian mata niak kana tumatangis jala na mangalian apul-apul alani para sorion atong tapuji madebata di ngolutta margogo mahita jala marpanidangion unang beselalap di parlalapan say totong marhaporusan tutuhani mahita ay dangadong nasotar patupani debata jadi dihamuy nang dohot sude si solhot na tininggalhon ni damang natahaholong pabulus marohamu di panadikon ni ama natahaholong yon jalan agabe hatani dibatasi tio pemuna imana tersurat di Filipi sada ayat 20 sada imana madok ay Kristus doang uluan diau jala laba nang hamatean songoni masongon hata apul-apul siak kami sayang giak ma tibu tarapul rohamuna maule ate